Hello guys, punor nolum adolopé ngo punor anu eta video ko bitakko. Odokké sim ngolu kutula dung journey, long journey kori asu. Odokké supak lopé, okolopé píkomon nolu kinya, video sém video nolu kadla duko pa yapa. Masa ko skip yoka, last to ngo okolopé pítobo di, nolu pé kinya ngolu biya, location nolu okolopé pítobo di. Odokké appíngé Video sin lagi laglen na igu mo. Dupyong besi da. Édémpila, édém khirki ara kilu bono. Malda town dé sé. Asto gotara baru junction sé. Malda sé to kono gotara junction sé. To, appíngé kinna Malda town rakhi lagi. Malda town dé, Malda town. Video yampo biya ko. Maka sim so kolong sa video sém. Yampo punor rokom ko video.